Ҫӗмӗртӗм, ҫӗмӗртӗм, эс каларӑн чӑннине. Ҫак урамра, ҫак шур пӳртре пурӑнаҫҫӗ пирӗн хансем. Чӑваш юррисем тӗп вырӑнта. Пӗр вырӑсла юрӑ та шӑрантармастпӑр, пӗлтереҫҫӗ Севастополь хулинчен килнӗ чӑвашсем. Тӑван енрен аякра пурӑнсан та пӗр-пӗринпе тӑван чӗлхепех калаҫнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӑвашлӑх туйӑмне хӑйсен шӑпӑрланӗсенче те упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлеме вӗрентетпӗр, бисерпа ҫӗлеме вӗрентетпӗр. Чӑваш тумӗсене кашни хӗрарӑмӑн 3-4 тум хӑй аллипе тунисем пирӗн. Хамӑр ҫӗлетпӗр, хамӑр тӗрлетпӗр, хамӑр пуҫтаратпӑр уборсене, йӑлт пурне те хамӑр тӑватпӑр. Йӑла-йӗрке – культура аталанӑвӗн никӗсӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан вӗсемпе пуян пулнӑ. Ӑна сыхласа хӑварас тӗллевпе Тутар Республикинчи йӑхташсем чылай вӑй хураҫҫӗ. Хамӑрӑн Чӑваш ҫӗршывӗнче мӗнле святилище пулнӑ, ҫав ӗҫпе ӗҫлетӗп. Пирӗн манӑн маҫаксем 3-мӗш ӗмӗртенех Чӑваш Республикинче святилище тунӑ, и ҫавна эп халь восстанавливать тӑватӑп. Чӑвашлӑха аталантарасси Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев аслӑ пухура ку ӗҫре палӑрнисене чысларӗ. Вӗсенчен пӗри – Асамат. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ хисеплӗ ятпа саламларӗҫ. Ашшӗ-амӑш куҫӗнче ачи-пӑчи пӗр тӗнче. Эпир хамӑр атте-анне ачисем, эпир чӑваш халӑх ачисем. Унсӑр пуҫне ҫакӑн пек мана питӗ хисеплӗ ят панӑ кун эпӗ ҫапла калатӑп: ят вӑл явап, манас мар, ята ярса пурӑнас мар. Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗн тӗп ыйтӑвӗ пӗрремӗш чӑваша суйласси пулчӗ. Лава туртса пыма Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫине Валерий Клементьева шанчӗҫ. Ҫӗнӗ утӑмпа ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвас килет. Кунта мӗн каламалли пур, влаҫ тытӑмӗпе те, районсемпе те, пирӗн ытти обществӑлла организацисемпе те. Халӗ ҫавӑн пек тӗрлӗ шухӑшсем пырса кӗчӗ пирӗн. Чӑнах та, эпир 13-мӗш ҫултах каланӑччӗ федеральнӑй автономипа Чӑваш наци конгресне пӗр вӑй тупмалла тесе. Хальхи республика ертӳлӗхӗ конгресс пайташӗсен сӑмахне шута илчӗ темелле. Паянхи федераци законодательствине пӑхӑнса пӑртак хамӑр ӗҫ йӗркисене те ылмаштармалла, мӗншӗн тесен паян шел пулин те пирӗн пӗр ӗҫпех федераци культура автономийӗ те тата Чӑваш наци конгресӗ те ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа ҫак ҫак икӗ организацине те пӗрлӗхле ӗҫлеме меслетсем тупса ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе йӗркелесессӗн ман шутпа пирӗн тухӑҫлӑх та ҫывӑх вӑхӑтрах самаях ӳсме пултарӗ. Паллах, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан икӗ сумлӑ пӗрлешӳ вӑй-хӑвата пӗр чӑмӑра пухсан ӗҫӗ тата витӗмлӗрех пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.